nangthannon, neke ABC charlipo. Thalang tipo, ne lang chilum lang, lang chilum det te. Ansi ABC nangthanpo. A. A. B. B. C. C. D. D. E. Longbui, nang lo chepathek-o, o lote nangpei pen nephan nanglang nangpo dei. Po, chepathek-opo. Panta nanglangpo, nepei panta langpo. To po, chepathek-o noi dei. Marli po tong ne, Hemari pen Longbui vangdet aret. Ya ko, vanglo, Hemari pen Longbui. Latum chohoi lo ko vangdet aret. Inghong dor dim lo ko. Ko kabaddi puthum long na. Konte. Ko party thak na. Itum banghini nangtum bai thom chok ma. Jo. Dere plako sin mana nangpo. Jo, jo, itum mana le yo. Ko Marli, attack lo defend lo. Itum ke attack ta chok. Chilo ko de ko Marli lage ya. Oh, chelo de, chelo, chelo, chelo. Wah, de. Chelo ko neke hem lo chelangpo. Ko mati sina em ho. Rendep ko la damji ko. Ante Sarthe nangke kopilo kenam ponji ke? Nemu aphan lam chili kitap nam ponji puti ko. Ante Hemari nang pilo ko nam po? Eh, ne he Sarthe, hanthu mehek kechonam dunji puti. Sarthe. Pilo ko? Jahoko, Longbui pen Sangmer kali ma na jo. Are, Sangmer pen Longbui pu jo. Nalo tu pali puke. Kapali ke ha hithi anti ko Marli tum ta jo. Eh, netum ta hithi pen. Hala le bang, tum vevok, tum lamlam, tum bler bler. Alu chop chodun ti netum ta. To ko Longbui pali tha, netum ta putum nang ho dei. To ko. Da Sangmer atum ta hithi an pali na, mo phone dedet polo ho. Are, Longbi kali ma ko na? Kalang lo tiko, Longbi lo. Nang Sangmer lima, nang Longbui lima. Itum aphrang le kabaddi kapathu le bihek ako le neli nangthan nangparem ho ke ko, neli nangthan nang athang der he. Kali phe na? Oh, nang bihek ako katang nang lot kaborjot lo ta bang lo di. Non ta tang nang olang ma pilo? Neke bihek pensi katang nang det ma. Non ta neke do tet do sapso ke. Osomar dam aphan apor de peklak peklu ke dokok lo non ta. Ba ko nang ta. La bihek ateng ma chevan thor di. Bang osomar aphan kardep pura mo ke, bang aphan thengthu top tap na ko mo ke, phuthu set na ho. Phuset te phuset lo ko la. Ha bihek ako itum majirpo ahut nang dolang mati ko, nang rapji mati ko di aphan na. Nang rap un phop ko neke, pini si itum banghini chetong pri lang he. Nang kedo ke konane apor, ne kedo ke konane jo, chepu thekthe. Ajat ta nang chetong mati ko, kachetong nang rap mo, chetong te ke nang rap de no. Ke nang te, pini si chetong mi rak rak lang le. La-an lam chebok re na le. Gale lang jong, gale. Oh, chetong te jak ding ong ko. Korte. Choklo ho, chingki re nai lo dam nang ho. Eko, choklo chebam re na lo ho. Da, jo la da, pu da, da, Sangmer kedam chingkhan lo ta ho, da, dam da, po. Da, da. Dam te Sangmer da ho. De ko. Da, da. De. Ko, lang chebam lo kira ta. Ba, pu lahai siri meti ma pen ta ho. Eh, ko lahai le nang ta. Rimri lo. Nephan si chirimri to. Ha, lahai nangtum chibi-o, kachetheklong lo boi ho, chirim chirimri ke. Lapen dak le nangtum dim le to pu bang le to. Dak si ente, chiba hup se. Doi ko, puni ta chirim ai po, non si nangkeleng rok lang bonte. Ba ko, alang hamu pen do se ki, lang ke nang ban pilok kami ko, aning kereng ni puni ta. Aku lang apa nang hang lo. Alu hi chitim ko ma nangtum, juni te chelo ma he, thek bonari nangkeng do bo. Bantu lo ko rong pa nang nang ho. Ajak ding elang ti ko. Nangtum nanglele aphrang 10 minute basi dolang, tadang ini dun amat, kitab bang koi rok rak amat, chelang le jak ding ma he ko chelang pri. Jo. Oi Longbui. To, tomo chepatarong nang ho. Ko, ya tomo ri le maka. Ba, ko ne nang arju ling arju ba nang thak leng thak na. Ta, ta. Ahol ke? To. Hem tibin piar le. Apong thi dokok pilo. Thet, kuisa nangkarju ta easy. Lalo te buti lo ko. Good, Longboi. Anpar ke hem tibin piar le sarpi keso ar-em krung bu pilon te. Lalo te nephi lo ko. Nephi keso ar-em krung titi ke, nephi lo lake. Lalo ko, nangphi phe de lang tema ko. Michung kret heno bo chinine mana. Ako de nangpatar tu ko de. Ante pirthe tha langroi langjeng thengpi thengphrang. Utek usu komat lo ko kasorjon ke. Ba ko kuison ta. Lalo te nepo lo ko. Ha? Lasi nangpulo he. Pirthe thak thengpi thengphrang kasorjon de he. Ingnek thak pasar the bang apu chitin kok yo. Oh, ahok ti mati. Bihek pen ta nepo si nangsorjon ke, lapen bihek pen ta nephan ke, nepo si bisi nathan ke. Lasi nepo si sorjon lap lo. Lake lalo, nangphan ke nangpo si nangsorjonji, nephan ta nepo si nangsorjon lo. Sitame ko, thengpi thengphrang ke nangpo le kasorjon kali. Lake bang arnam si kasorjon. Cholo komarli, tumo chuma tar ko. Pirthe athak ke nangtum apo le kasorjon kalilo. Arnam si kasorjon lo. Chibhong sai nilo ang chitu nang la.